Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem meurumpok lom geutanyoe ngon ulôn tuan, saleuem keu aneuk bansa, soe nyang na teungoh online, neutamong laju. Neudeungoe na haba nyang teungoh peugah-peugah nyoe di lôn di teumpat leubeh, ya. Kon di Aceh, tapi di luwa Aceh. Tapi pikeran lôn, ulèe lôn, hantom pri-pri untuk lôn pike untuk Aceh. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, lôn peutrang bak droeneuh mandum. Nyang phon-phon ilèe lôn ucapkan kru seumangat mandum keu droeneuh. Sekalian lôn apresiasi keu aneuk-aneuk lôn, keu teungku-teungku lôn, keu syedara-syedara lôn nyang seulama nyoe meunonton video, baik secara live maupun secara video-video nyang lôn peugöt. Dan kemudian, alhamdulillah, dari thôn 2008, ka lôn peugöt statement-statement yang menyampaikan tentang tabir MoU Helsinki nyan. Jinoe, alhamdulillah, nyang phon nyang menyampaikan bahwa Malik Mahmud nyan adalah wali sesat, nyan jeuet neucek lôn nyang peugah. Pakon? Kemudian, uroe nyoe baru mandum aneuk bansa menyadari nyan kon wali untuk kepentingan bansa Aceh. Nyan inoe ka disadari setelah 15 thôn. Tapi lôn nyang ucapkan nyan 2008. Jeuet neucek bak statement-statement lôn. Dan termasuk lôn mungkin dan na nyang hana lôn teupeue, mungkin nyang lôn teupeue adalah termasuk ureueng nyang pertama untuk membuka tabir kebohongan dan pembodohan MoU Helsinki nyan. Alhamdulillah, lôn apresiasi keu droeneuh, nyan, hana lôn sebut ilèe nan satu persatu nyang muncul, tapi secara umum mantong lôn sebut ilèe, bahwa kemudian uroe nyoe mandum aneuk bansa ka muphom tentang kondisi MoU Helsinki nyan adalah saboh penipuan atau konspirasi jahat nyang lôn peugah. Alhamdulillah, nyan ka jiteupeue dan ka jipeugöt video-video oleh teungku-teungku dan nyang mandum aneuk-aneuk lôn, syedara-syedara lôn nyang mungkin junior lôn, ka meusipreuk video nyang menyatakan nyang saban. Na padub boh poin nyang lôn ulang-ulang lôn sampaikan tentang MoU Helsinki nyan adalah saboh konspirasi jahat. Memang nyan na kesengajaan untuk dikhianati perjuangan Aceh Merdeka. Nyan nyang lôn ulang-ulang sabe lôn sampaikan. Kemudian, na padub boh kesimpulan nyang lôn ingin sabe sampaikan bak droeneuh mandum. Dan inoe ka le that ureueng-ureueng peugöt video, setelah lôn peugöt video, ka semakin beurani aneuk bansa menyampaikan nyang beutôi, tetap menyampaikan beutôi, mengecam nyang salah, tetap harus mengecam nyang salah. Nyoe inoe ka teujadi. 15 thôn MoU Helsinki nyoe, setelah le that video nyang lôn peugöt-peugöt, alhamdulillah, ka na niet teugöt, kemudian meusambung ngon syedara-syedara laén, hana lôn sebut nan satu persatu, le that video uroe nyoe nyang menyatakan nyang saban. Nyang peugah haba nyang saban tentang keujahatan daripada Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyang ka jisampaikan, nyoe rakyat mandum ka muphom. Jadi, lôn peugöt siaran langsung nyoe adalah di ujong thôn, karena singoh ka 2021, nyang lôn inginkan, teruskan, sampaikan tabir-tabir keubodohan nyoe, na nyang gohlom teupeue, bri teupeue. Tapi lôn yakin, karab 99 persen aneuk bansa ka jiteupeue bahwa MoU Helsinki nyan adalah saboh pembodohan, penipuan terhadap aneuk-aneuk bansa, khususnya kepada para TNA-TNA di lapangan. Nyan ditipèe TNA agar TNA nyoe meupreh-preh, dibri janji-janji mangat, semoga hana teuingat untuk lakèe tanggung jaweueb, karena dianggap thôn ukeue, thôn ukeue akan na perubahan. Ternyata 15 thôn hana perubahan. Nyoe ka jiteupeue oleh aneuk bansa mandum. Jadi, seubeutôi jih lôn hana peureulée lé lôn sampaikan haba-haba nyan, karena mandum haba nyan ka disampaikan oleh aneuk-aneuk bansa nyang laén. Alhamdulillah, lôn apresiasi mandum video-video nyang viral, lôn apresiasi, lôn bri hormat, lôn peumulia keu ureuëng-ureuëng nyang ka beurani menyampaikan nyang beutôi nyan dan mengecam nyang salah-salah nyan, nyan ka lôn apresiasi mandum. Jadi, hana peue teumakot, karena Aceh nyoe milék geutanyoe. Peujuangan Aceh nyoe keurukon bansa luar biasa. Jadi, bék dicok mangat oleh ureuëng padub droe. Nyoe harus beuna lam pikeran droeneuh mandum. Jadi, keutika memang taeu geujala hana beutôi lé bak MoU singki nyoe, wajar geutanyoe tasampaikan keucaman nyang keras teuhadab ureuëng nyang cok damé nyan. Jadi, bék sesama aneuk bansa saling tampaki hanya salah atau berbeda-beda cara pandang terhadap MoU singki nyan. Tapi uroe nyoe ka 15 thon keunyataan jih, 15 thon inoe keunyataan jih bahwa perdamaian nyan kon perdamaian sebagai ending saboh perjuangan, tapi perdamaian adalah pengkhianatan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyoe nyang harus neupahami oleh droeneuh mandum. Jadi, bék na teumakot-makot. Jadi nyoe lôn apresiasi keu mandum aneuk bansa nyang ka menyampaikan persoalan kondisi Aceh nyang sesungguhnya secara real. Jadi, uroe nyoe di dalam 2020 terakhir nyoe, lôn cok saboh keusimpulan nyoe neuteruskan oleh droeneuh mandum-mandum. Peue keusimpulan jih? Nyang phon adalah tulak. Soe mantong nyang ék jeuet keu gubunur, nyang ék jeuet keu bupati, nyang geupeugah droe seutingkat panglima wilayah atau panglima nyang muzakir manaf, panglima komando pusat, nyan han jeuet piléh lé. Jadi han jeuet piléh lé. Dan meunan cit sekaligus nyang diusung oleh partai-partai nyang ka jelas-jelas sebagai penghancur ideologi Aceh Merdeka, bék piléh. Artinya dari partai PA atau partai lokal laén nyang memang ka pernah duek, tabi watée selama 15 thon, ternyata ka beutôi-beutôi lheueh duek cok mangat droe, hana ipike untuk aneuk yatim, hana ipike konsep ideologi Aceh Merdeka kiban cara beubeutôi teuwujud, hana ipike keu TNA di lapangan, hana ipike untuk na perubahan Aceh, tapi nyang na ipike untuk peukaya droe awaknyan. Nyan nyang teujadi. Jadi, uroe nyoe ureuëng-ureuëng lam partai-partai PA nyan, nyan hana peue piléh lé, barangkasoe jeuet, beumeujenggot panyang leubeh pada lôn, bék piléh. Karena uroe nyoe tabi pelajaran ngon nyoe kheun nyang lôn maksud sabe nyoe adalah pengadilan rakyat. Jadi, pengadilan rakyat nyoe watée thon 2022 nyoe na pilkada lom atau thon pajan na pilkada, bék piléh awaknyan. Nyan saboh ilée poin nyang harôh neumat. Nyoe neukeumbangkan laju cara-cara droeneuh, baik secara langsung, lewat video, lewat apa nyan keumbangkan. Ureuëng-ureuëng nyang ka pernah duek atau nyang ka diusung oleh PA beupanyang janggot leubeh pada janggot lôn, nyan bék piléh. Nyan neumat. Seumoga na pelajaran bagi awaknyan. Karena hana bermakna pun awaknyan jeuet keu gubunur atau jeuet keu wakil gubunur atau jeuet keu ketua nyoe, ketua jih, jeuet keu panglima pramuka. Inoe ka jeuet lom sebagai, peue kheun, peunasihat, buser peue nyang, alah peue nyang banser, peue banser, nyang ka jeuet keu ketua nyan lom inoe, mandum ka jeuet keu jih. Jadi, nyan nyang phon. Nyang keudua, uroe nyoe nyang peureulée neukeumbangkan laju bahwa 15 thon MoU Helsinki nyoe hana keujelasan sapeue. Jadi peureulée talakée tanggong jaweueb. Lheueh hana tapiléh, talakée tanggong jaweueb lom teuhadab awaknyan. Awaknyan soe? Nyang cok damé. Nyang cok damé. Jadi, dua boh peukara nyoe nyang neukeumbangkan laju. Nyang phon, hareuga maté han jeuet lé piléh awaknyan. Han jeuet piléh lé jeuet keu gubunur, jeuet keu bupati, jeuet keu DPRA, DPRK, DPRD, nyan han jeuet piléh. Nyan nyang neukeumbangkan. Oh, na peurtanyaan kiban cit Teungku, untuk iduek gob laén, bah iduek di gob laén. Bah iduek. Karena peujuangan Aceh Merdeka hana geujak mita jabatan. Peujuangan Aceh Merdeka geupeusan lé wali peue? Bahwa kunasihati gata, kupeuingat bak gata adalah untuk muprang. Kon untuk jak mita jabatan. Nyan kheun wali. Nyan mungken hana peue lôn panyang, mandum ka tateupeue nyan. Tapi lôn peuingat. Dan kemudian geukheun lé wali, meunyoe damé, nyan meunang. Berarti ending dari perjuangan, baru merdeka, berdaulat. Kon jak mita posisi jabatan gubernur, jak mita jabatan untuk bupati, jak mita jabatan untuk DPRA, DPRD, nyan mandum peunyakét. Nyoe ka itamong keunan, berarti nyan kon lé ideologi Aceh Merdeka. Nyan ingat oleh droeneuh. Jadi, kemudian, nyang peureulée neupahami lom adalah bahwa awak nyoe seulama ka jeuet, ka diduek jeuet keu gubernur, jeuet keu wakil gubernur, jeuet keu DPRA, DPRK, sama DPD lom, nyan hanya peukaya droe. Dipeukaya droe, hana meunyangkot, hana berhubungan dengan ideologi Aceh Merdeka. Ha, ulôn nyoe lôn bicara ateueh nan ideologi Aceh Merdeka. Kon lôn bicara, oh, nyoe kemudian ka MoU Helsinki nyoe, nyoe ka damé, oh, geutanyoe ka harus tunduk kepada NKRI. Nyan memang damé nyan lagée nyan. Tapi lôn hana lôn bicara nyan, nyang lôn bicara konsep ideologi Aceh Merdeka nyang awak nyoe harus tanggung jaweueb. Bék jak cok damé, bék yue muprang gob, kemudian jih jak cok damé, kemudian lheueh cok damé cok jabatan, lheueh cok jabatan hana pike keu aneuëk bansa. Dipike keu pruet droe. Ha, jadi, dua boh peukara nyoe neuingat, neukeumbangkan, berarti han jeuet piléh, dan awak nyoe talakée tanggung jaweueb. Bahwa perjuangan Aceh Merdeka keureubeuen ureuëng ploh ribée kiban penyiksaan, watée tareunungkan keu para syuhada, aneuëk yatim, janda, ngon masyarakat nyang na lam prang masa nyan, hai-hai tabayangkan kiban dibantu perjuangan oleh rakyat mati-matian jeuet keu pageue pada masa nyan. Tapi ureuëng hana lé pike untuk dengan rakyat. Nyoe kheueh nyang membuat lôn sampaikan di setiap video-video nyan, agar awak nyoe beusadar. Beusadar, meunyoe tabi laju-laju awak nyan jeuet keu peumimpin gubernur, bupati, meutamah rayeuk ulée, meutamah kong laju, meutamah hana pike lé, meutamah meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Nyoe lôn peugah, lôn kon beumakna lôn bahas MoU Helsinki nyan peue neuteurimong atawa hana neuteurimong droe. Lôn hana urusan. Kareuna lôn nyoe kon peutinggi nyang cok tanda tangan damé nyan. Meunan cit droe-droeneuh nyoe hana urusan. Kareuna geutanyoe hana tacok damé nyan. Nyang cok damé, nyang teken damé na kheueh Peuti Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyan nyang harus tafokus. Bék mupake sesama geutanyoe nyang korban. Ha, keucuali video-video na saboh phak teuk video nyang dukung-dukung pengkhianat. Nyan memang awaknyan ka mangat ngon awaknyan mungkin. Nyan na nyang dukung-dukung nyan, nyan macam didukung, macam diteunak geutanyoe. Demi meuteumé bubungkôh, meuteumé harapan-harapan nyang peue bak awaknyan. Nyan éh tok nyan pike lé nyan ditimu pake ngon geutanyoe. Ha, nyoe na cit nyang teujadi teungku-teungku meutuah. Jadi, lôn ulang padub boh nyang harôh neukeumbangkan laju, mungkin hana jih lé lôn peugöt video, kareuna lôn peugöt video ka meuulang-ulang, kareuna watée lôn peugah haba kon keupeuntengan droe lôn, hana keupeuntengan lôn, nyoe adalah keupeuntengan bansa Aceh sesuai deungon ideologi Aceh Merdeka lôn peugah haba. Ha, jadi, neutamong laju nyang ban neunonton, untuk jeuet neuulang bak peue haba lôn nyang ka lheueh lôn peugah likot. Jadi, pada prinsip jih nyang peureulée neupeusampoe adalah, uroe nyoe harôh lakée tanggung jaweueb peujuangan Aceh Merdeka nyang keureubeuen ureuëng ploh ribée droe, nyang ureuëng muprang maté-maté, nyang para syuhada syahid adalah kon untuk jak mita jabatan bak RI. Nyan ingat, kon jeuet keu sibagai jeuet keu gubernur. Nyan ingat, kon jeuet keu bupati. Ha, nyan ingat. Oh, ka cok damé. Damé kheun lé wali peue? Untuk meunang, untuk keumbali kedaulatan droe. Nyan damé. Meunyoe damé jak cok jabatan, keupeue jak prang gob rukon sampai keureubeuen ureuëng luar biasa? Keupeue? Nyan lakée tanggung jaweueb. Oh, alasan nyoe, alasan jih. Hana istilah alasan. Meunyoe ka tamuprang, maté, maté, maté geutanyoe untuk merdeka. Hana istilah laén. Man bék tamong lam prang. Meunyoe tapeugah, "Oh, nyoe ka damé, bék keureubeuen ureuëng, nyoe macam-macam." Jeuet bék keureubeuen ureuëng. Tapi geutanyoe harus beutôi-beutôi lheueh taduek di dalam perdamaian untuk pike kepentingan bansa Aceh. Ha, nyoe nyang peureulée peugah. Tapi uroe nyoe, peue nyang teujadi uroe nyoe hana ipike untuk kepentingan bansa Aceh. Nyoe nyang jeuet geutanyoe sampai taprotes sampai jeuet keumbali lagée nyan. Ha, nyoe ingat. Dan bak 2021, lôn himbau bak droeneuh mandum neukeumbangkan. Geutanyoe meusaboh droe mandum aneuk bansa, lakée peurtanggongjawaban keupada Malik Mahmud CS. Hana lé geutanyoe bicara pilkada. Nyoe gohlom ditanggong jaweueb nyoe. Oh, beurjalan cit pilkada hana tapiléh nyoe piléh lé gob. Arti jih, bah ipiléh oleh gob padub droe, tapi geutanyoe nyang ka muphom bék piléh. Apapun risiko, bék piléh. Nyoe kali nyoe. Nyoe nyang peureulée neupahami mandum. Kareuna peue lôn peugah bunoe lom lagée phon? Kareuna watée lam revolusi nyan Teungku Muhammad Hasan di Tiro geupeuhareuem cok jabatan. Meunyoe awaknyan jeuet keu panglima, wie teupeue nyan. Berarti perang kon untuk nyang mita jabatan, perang untuk merdeka. Nyan meunyoe awaknyan beutôi-beutôi Aceh merdeka. Tapi meunyoe awaknyan pengkhianat uroe nyoe, hana iteupeue lé nyan. Meunyoe awaknyan panglima tibang, berarti hana iteupeue lé nyan. Jadi, geutanyoe hana wajéb tapiléh panglima tibang jeuet keu peumimpin geutanyoe. Meunan cit Malik Mahmud nyoe. Jeuet jih keu wali, soe dak peue dasar jih, maka lôn peugah wali sesat. Hana dasar sapeue jih jeuet keu wali. Lheueh jeuet keu wali, kon wali panutan. Kon wali untuk dipeuteumang untuk memperjuangkan Aceh Merdeka. Malah diperkuat lom hukum-hukum NKRI di Aceh. Nyan beuneupahami oleh droeneuh mandum. Lôn peugah haba demi Allah hana keupeuntengan droe lôn. Meusiribée rupiah lôn hana lôn cok keuntungan daripada perjuangan nyan. Nyan meunan, na bék teujadi fitnah lom di antara geutanyoe. Watée tabuka tabir nyang secara terbuka dan secara jelas, malah difitnah geutanyoe, dicari kesalahan-kesalahan geutanyoe. Hanya ka mungkin na tadong-dong foto ngon para pejabat RI, ka dianggap geutanyoe lagée nyan. Padahai geutanyoe hana urusan ngon nyan. Nyan, nyoe keuh nyang teujadi uroe nyoe fitnah-fitnah. Hana lé difokus keu ureuëng cok damé nyang membuat geutanyoe sampai lagée nyoe. Nyoe hana difokus lé sebagian bansa. Tapi alhamdulillah, le that lôn nonton-nonton video ka berbicara nyang berani, ka meutulak daripada piléh awaknyan mandum. Karena hana guna tapiléh lé awaknyan. Nyan lôn peuingat. Ya, awaknyoe ka kaya raya. Awaknyoe luar biasa ka kaya. Awaknyoe ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa geutanyoe. Jadi, bék lé neupiléh, hai Teungku meutuah. Hana peue nak deungoe janji, "Oi, jok péng, cok péng." Karena nyang péng rot bansa nyang jai that-that bak awaknyan. Luar biasa jai ka péng bak awaknyan. Nyan ateueh jatah-jatah daripada aneuk syuhada, jatah-jatah aneuk yatim, jatah-jatah para janda, jatah-jatah TNA. Nyan jeulaih-jeulaih. Nyan hana kon, hana payah som lé. Ka terbukti nyan. Maka uroe nyoe, lôn apresiasi keu video-video mandum. Mandum lôn apresiasi, hana lôn sebut satu persatu. Lôn apresiasi mandum nyang video viral. Kecuali video-video nyang dukung Malik Mahmud. Kecuali nyang video-video dukung Muzakir Manaf. Nyang ka jeulaih-jeulaih nyang harôh talakée tanggong jaweueb, malah didukung awaknyan. Peusalah geutanyoe. Kecuali thon phon taseurang awaknyan, nyan barô jipeugah salah tanyoe. Nyoe ka 15 thon. Peue lom nyang tapeubeutôi awaknyan? Hana lé ubat untuk tapeubeutôi awaknyan. Hana peue abela lé awaknyan. Ka jeulaih-jeulaih awaknyan salah. Jadi bék meujanji lom, oh, meunyoe kée ék, meunyoe kamoe ék, akan ék tapeuék bendera nyan lom, akan nyang ka kon mandum. Peunipuan luar biasa nyan. Maka lôn peugah konspirasi jahat. Nyan sengaja. Sengaja, nyang bendera nyan hana lé, Teungku. Merdeka hana lé lam MoU Helsinki, Teungku. Mandum poin-poin nyang ka meujanji lam MoU Helsinki nyan sebagai formalitas mungkin. Di balik layar awaknyan meu'en cara laén lom. Untuk menjalankan MoU Helsinki nyan hana laju. Kenapa? Hukum yang berjalan di Aceh adalah hukum Indonesia. Kon hukum dari kedua belah pihak. Yang berjalan hukum saboh hukum. Hukum geutanyoe GAM hana lé, ka jipeububar. Hana hukum dari GAM. Uroe nyoe polisi, polisi RI, teuntra, teuntra RI, jaksa, jaksa RI, hakim, hakim RI. Mandum keukuatan nyang memutuskan satu kebijakan, mandum ata RI. Hana ata GAM. GAM hanya formalitas. Inoe nyang na Malik Mahmud, Muzakir Manaf, Nyoe ka putôh saya rupanya. Jadi, nyang keuh nyang peureulée lôn peugah, bahwa uroe nyoe GAM hana keukuatan, memang sengaja ipeuleumah keukuatan nyan, ipeububar. digantoe ngon KPA, digantoe ngon TNA, digantoe deungon peue kheun partai. Memang nyan hana lé keukuatan nyan. Nyang lôn peugah bunoe bahwa hukum yang berjalan di Aceh lé MoU Helsinki nyan hukum Indonesia berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 ngon Pancasila. Nyan saban lagée provinsi laén. Jadi GAM nyoe hanya lambang mantong, karena ka dibubarkan keudroe. Beudé GAM iko, TNA dibubarkan, digantoe ngon partai politik. Sedangkan partai politik nyoe saban bersumber keu Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Jadi hana beda. Ban Teungku, hana beda. Jadi nyang peureulée neuteupeue uroe nyoe keukuatan nyang na di Aceh nyoe baik Polda, ada Polda RI. Teuntara, teuntara RI, Pangdam, teuntara Pangdam, jaksa, hakim, peue lom, Kajati, nyan mandum adalah keukuatan RI. Geutanyoe GAM hana. Geutanyoe GAM ka jipeububar jeuet keu rakyat Indonesia. Jadi meunyoe tanyoe rakyat Indonesia, bermakna geutanyoe hana lé keukuatan untuk membicarakan MoU Helsinki nyan, walaupun dipeugét deungon perjanjian peue mantong. Nyan makna lé hana lé. Ban Teungku dua.